Tonight on the program, we take a look back at recent events where same-sex marriage caused a new round of debate, an insight into what the LGBT community feels about this, and an academic perspective of the existing laws. We also have an interview with an entrepreneurial coach on how Thailand has become a digital nomad hub. And then we explore Chiang Mai's elephant sanctuary with no hooks and chains. Swadika, I'm Nabunag and welcome to This Week with Thai PBS World. Do you believe that love wins regardless of gender identity or your background? If you do believe in this one, how does it feel to know that same-sex love is still being discriminated against? And how does it feel to know that the cultural norms, traditions, or even the law only accepts marriage between a man and a woman? Although same-sex marriage is already legalized in many countries around the world, but for Thailand, it's still a long way to go. Last Sunday, the LGBT, feminist, and pro-democracy groups held exhibitions at Raprasong intersection in Bangkok in support of their joint campaign demanding equal rights for all genders, especially the legalization for and recognition of same-sex marriage. This came after the Constitutional Court ruled a couple weeks ago that a provision in the current law stating that marriage can only be between a man and a woman is not unconstitutional, following an appeal by two LGBT people. However, the court also suggested that relevant agencies work to guarantee rights for the LGBT community. Those at last week's event were invited to sign up in support of their attempt to amend this very law. And previously, the Rainbow Alliance, a group advocating for equal rights for same-sex couples, sought support from the main opposition party, Pheu Thai, to push their draft bill on equal marriage rights through the parliament after the Constitutional Court ruling on the matter. Last weekend's rally is one thing, but there has been a new development with the full content of the court's long ruling being released. A lot of phrases in the text are being deemed by some as sexist, politically incorrect, and even demeaning, prompting a much louder outcry on social media, with the Thai language hashtag translated as "The Constitutional Court is sexist" top trending on Twitter since last night. The 12-page ruling notes that marriage is when a man and a woman are willing to live together to build a husband and wife relationship to reproduce their offspring under the morals, traditions, religion, and the laws of each society. Marriage is therefore reserved for only a man and a woman. Other parts in the verdict that many Twitter users also talked about is that members of the LGBTQ community cannot reproduce as it is against the nature, and that people of those communities are no different to other animals with strange behaviors or physical features. Now, if we look at other countries, those that have already legalized same-sex marriage are mostly Western countries, with Taiwan being the only territory in Asia that has already legalized same-sex marriage. Although many other countries not on the list have not recognized same-sex marriage yet, Thailand is still fighting a huge battle, and it is definitely a very tough one. If we remember last year, the cabinet approved the Civil Partnership Bill and amendments to the Civil and Commercial Code, both of which aim to legalize same-sex partnerships but not marriage. However, the bill hasn't yet been passed by Parliament and has already attracted strong criticism, with claims that the bill does not ensure the same rights as those enjoyed by married couples between a man and a woman, and does not recognize engagement between same-sex couples. Well, it is not just the law that currently obstructs same-sex marriage in Thailand, but there are also other things that are repressing the LGBT community, such as the cultural norms, tradition, and also religion, which condemns same-sex marriage as if they're committing a sin. Recently, one of our reporters, Stephanie Adair, had a chance to talk to the LGBT people on how they feel about this issue.
few weeks ago, the hashtag Somrot-Tia-Tiem, or in English, equal rights marriage, became a hot trend on Thailand's Twitter after the Constitutional Court ruled that Section 1448 of the Civil and Commercial Code, which allowed men and women to legally tie the knot, was not unconstitutional. But what do Thais think about this? Do they agree with the court's ruling? Let's hear from them. รู้สึกเบื่อมากเลยครับเพราะว่าอันนี้มันคือเรื่องพื้นฐานของประชาชนทุกคนในโลกด้วยซ้ำครับโลกก็เปลี่ยนไปแล้วนี่คือสิ่งที่ไม่ใช่คู่รักแค่ชายหญิงทุกคนควรได้รับก็คิดว่าจริงๆเราควรให้ความเท่าเทียมทางเพศแล้วก็ทุกเพศควรจะมีสิทธิ์ที่จะสมรสเหมือนเอาจริงๆความรักมันไม่ควรมีเพศอะเรารักใครก็ได้แล้วก็อยากให้สมรสเท่าเทียมผ่านเพื่อที่แบบทุกคนจะได้อยู่กินกันได้แบบปกติอะค่ะไม่ต้องมาแบ่งว่าเพศหญิงหรือเพศชายผมว่ามันก็น่าจะถึงโอกาสที่เราก็ควรจะปรับตัวเข้ากับสิ่งที่โลกกำลังเปลี่ยนแปลงด้วยอะไรอย่างเงี้ยฮะก็คิดว่าจริงๆไม่ช้าก็เร็วเราก็ต้องพบความเปลี่ยนแปลงนะฮะก็อาจจะต้องภาครัฐอาจจะต้องทำใจนิดนึงว่าโลกมันไม่เหมือนเดิมแล้วอะไรอย่างเงี้ยฮะดังนั้นก็น่าจะถือโอกาสนี้ในการที่จะเรียนรู้แล้วก็อาจจะปรับตัวเข้ากับความเปลี่ยนแปลงในอนาคตนะสำหรับประเทศไทยที่ดูเหมือนจะเปิดกว้างเกี่ยวกับเรื่องนี้เนาะดูอย่างตามสื่อหลักอะค่ะที่เริ่มมีเกี่ยวกับคู่รักที่เป็นเพศเดียวกันอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่ากับเรื่องเนี้ยรู้สึกว่าไม่ได้จริงจังกับมันในเรื่องการผลักดันให้เกิดสมรสเท่าเทียมมากขึ้นอยากให้แบบฝากถึงคนที่แบบลองนึกถึงคู่วายที่คุณดูอย่างเงี้ยถ้าเกิดว่าในความจริงถ้าเขาอยู่ในประเทศไทยค่ะเขาแต่งงานกันไม่ได้เขาไม่สามารถมีสิทธิ์ในการเป็นคู่สมรสเหมือนคู่ชายหญิงได้อย่างเงี้ยค่ะ All of us have to be heard in every opinion. We are like currently in our 2021 and I believe that the world and Thailand especially have to support equal rights and marriage and any thoughts what people have must be heard มันไม่ควรที่จะมาจำกัดว่าเขาเป็นแค่ผู้ชายหรือผู้หญิงมันเป็นสิทธิที่เราควรจะต้องได้ทุกคนเท่าเทียมกันไม่ว่าจะแบบเพศอะไรอย่างเงี้ยเราไม่ควรว่ามีแค่ชายมีแค่หญิงถึงในกฎหมายเขาจะไม่ได้กำหนดว่าห้ามเพศอื่นแต่ว่าเขาก็เขียนไว้ว่าเพศชายกับเพศหญิงมันก็ทำให้เราไม่สามารถที่จะจดทะเบียนสมรสอะไรได้ตามแบบว่าสิทธิที่เราควรจะได้พึงจะมีอะไรอย่างเงี้ยคือเรามองว่าแบบทุกคนควรจะมีสิทธิเท่ากันนะคะแล้วก็รู้สึกว่าเหตุผลที่ศาลใช้ในการซัพพอร์ตในการปัดตกอะค่ะเรารู้สึกว่ามันแบบยังไม่เมคเซนส์เท่าไหร่สำหรับเราเพราะว่าเรามองว่าแบบสิ่งที่เราเรียกร้องอะค่ะมันไม่ได้ทำให้ฝ่ายอื่นหรือว่าคนอื่นนะคะด้อยค่าแต่ว่ามันคือการแค่ขอให้มีความเท่ากันอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราเลยมองว่า While older people preferred not to express their thoughts on this matter, the younger generation expressed their concerns and the importance of creating equal opportunity for love and a better life for the LGBTQ couples. Many ask how the marriage between two people would affect anyone other than the two people tying the knot. Thailand, a country that seems to be friendly and accepting to the LGBTQ community, still has a long way to go. Stephanie Adair for Thai PBS World. And on this topic, Tulip Naksumpoblau had a chance to talk to an academic on the LGBT rights and equality. And why is the law so problematic? We have discussed the issues of LGBT rights and equality with Kate Krangpibun, the lecturer of Thammasat University. She says that the law has clearly identified only two genders, men and women, and things would have been more inclusive if the letter of laws is less gender specific and use the word individuals whenever possible. ฉะนั้นสิ่งที่ศาลรัฐธรรมนูญไทยเนี่ยพูดถึงแล้วก็ยกเอานะคะมาตราในรัฐธรรมนูญนะคะว่าชายหญิงมีสิทธิเท่าเทียมกันเนี่ยมันเป็นการมองคนในประเทศเนี่ยอย่างมีขีดจำกัดโดยเฉพาะการใช้วิธีคิดแบบรักต่างเพศเนี่ยมากำหนดความเป็นสถานะบุคคลพอนึกถึงเรื่องเพศหลากหลายเนี่ยมันเลยไม่สามารถถูกรองรับได้จากรัฐธรรมนูญนะคะต้องบอกว่ารัฐธรรมนูญปี60เนี่ยมันเพิ่งมาเขียนว่าชายหญิงมีสิทธิเท่าเทียมกันจริงๆมันควรเขียนว่าบุคคลทุกคนมีสิทธิเท่าเทียมกันอย่างนั้นมันน่าจะทำให้มันมีทางออกมากกว่านี้
Thailand has been viewed as, or even called, a gay paradise, the society that is widely accepted the existence of gender diversity. People feel safe to express themselves. When it comes to laws, though, we don't have the law to support them, and laws are needed, Kate said, to protect and defend their rights. There are some companies in Thailand that have been doing more to provide as many rights and benefits to the same-sex couples as they do to the heterosexual couples, but, Kate said, not in broad society. She added that for that to happen, there must be a law to legitimate them. Kate said that, however, that it has to be an equal marriage, which means any gender can legally marry any gender, including their own, all with the same status and rights in law. ตัวหนังสือของกฎหมายมันก็กำหนดหน้าที่และกำหนดการใช้สิทธิ์ของคนในประเทศใช่ไหมคะแต่ว่ามากไปกว่านั้นเนี่ยเราก็จะเห็นว่าการเคลื่อนไหวในเรื่องของกฎหมายสมรสแบบสำหรับคนที่มีความหลากหลายทางเพศหรือกฎหมายสมรสที่ทำให้คนที่มีเพศหลากหลายเนี่ยสามารถมาใช้ได้ There is another aspect of LGBT rights which is being pushed as much as equal marriage. We are talking about gender certification or gender recognition law. Kate said these laws are related to human rights in a wider sense. We asked her whether change will happen. She said it will. But for it to happen, there needs to be gender diversity in administration at a level at which they can design or enact laws, whether they will be village heads, sub-district committees, or being members of parliament. ความเปลี่ยนแปลงมันเป็นไปได้และทิศทางการเปลี่ยนแปลงมันมีแนวโน้มที่จะเปลี่ยนแปลงอยู่แล้วเพราะถ้าเทียบกัน 2-3 ปีก่อนเราจะไม่เคยได้ยินเรื่องของสมรสเท่าเทียมเราจะไม่เคยได้ยินในเรื่องของการทำให้การรับรองเพศนั้นถูกกฎหมายฉะนั้นในช่วงของ2ปีหลังที่มันมีการเรียกร้องประเด็นทางสังคมโดยเฉพาะจากคนรุ่นใหม่เนี่ยเขาสนใจเรื่องนี้มากยิ่งขึ้นไม่ใช่ว่าเป็นเพราะว่าเขาเป็น LGBT แต่เขามองเห็นว่าเรื่องเหล่านี้มันเป็นการส่งเสริมสิทธิมนุษยชนมากยิ่งขึ้น So yes, change will come just a matter of time. And for Thailand, not so long ago was reported internationally poised to become the first ASEAN member state to have the law to support same-sex marriage. This latest interpretation of law by the Constitutional Court make a lot of people view that Thailand has taken a step back. So for Thailand, the country that boasted itself as a society that is tolerant to people with diverse gender, the change hopefully will come soon. Back to you, Nat. All right, thank you. And this looks like a huge battle for the LGBT community in Thailand as well. And now let's look at the top stories in our weekly roundup. Prime Minister Prayut Chan-o-cha has made clear that his government has no plan to close Thailand's borders again to prevent the spread of new COVID variant Omicron, but has dashed hopes that pubs, bars and other entertainment venues can reopen before the set D-Day of January 16th. Compensation packages for the impacted business owners and employees are being deliberated. The Thai cabinet has approved the issuance of medical treatment visas, which will allow foreigners seeking medical treatment in Thailand to stay for up to 1 year without having to leave the country for visa renewals in the case of tourist visas. To be eligible, each patient has to provide a bank statement with at least 800,000 baht for all the expenses in Thailand and show proofs of a medical appointment that is made at least 30 days in advance and an insurance that covers accidents, emergencies, and COVID-19 worth no less than $100,000. The Disease Control Department has published basic information about the new COVID variant Omicron, which has been detected in some 30 countries but not yet Thailand, saying that the initial symptoms include muscle pain and fatigue but not serious, and the patients do not lose their sense of smell or taste, as in the case of infection by other variants. Omicron spreads quickly and can reproduce faster than the wild coronavirus strains. There is no information yet about its severity, its incubation period, vaccine effectiveness, or its immunity evasion capability.
Now let's move on to business and the digital economy. Recently, Thailand and Cisco announced the launch of a collaborative framework to accelerate digitization as well as an inclusive recovery from COVID-19. Let's find out more in this report. The Ministry of Digital Economy and Society and Cisco Thailand, a technology company, have launched a collaborative framework under the Country Digital Acceleration, or CDA program, to accelerate digitalization across the country and power an inclusive recovery from the COVID-19 pandemic. CDA is a Cisco project which collaborates with the governments worldwide, aiming to accelerate their national digitalization agenda and deliver services to their citizens. According to the managing director of Cisco Thailand, the multi-year CDA program in Thailand is strategically aligned with the government's Thailand 4.0 initiative, and the first phase of the program will take 3 years. The main focus of the first phase will be the development of healthcare, 5G, and the Eastern Economic Corridor, or EEC. One of the main focuses is on vaccine distribution. คือเราสนใจเรื่องของการเข้ามาทำเฮลท์แคร์หลายๆด้านนะครับ Vaccine Distribution ตอนนั้นเนี่ยเรามองเห็นว่ามันเป็นโครงการที่เร่งด่วนเพราะว่าเมืองไทยเนี่ยเราเริ่มที่ได้รับวัคซีนมาเยอะแล้วทำไงเราถึงจะ effectively distribute ออกไปได้นะครับโดยการที่ว่าไม่มีคนแออัดจนเกินไปนักนะครับสามารถที่จะป้องกันเรื่องของอุณหภูมิอะไรต่างๆได้ That ensures your business. Tawiwat said that every project under the CDA must be replicable and beneficial to the country's economy and community. One of the important projects in the development of the EEC is to establish a cybersecurity training center in Thailand to upskill local talent in the sector, with whom prospective cybersecurity professionals can collaborate to detect, investigate, and mitigate cyber attacks. After the first phase, the focus of the project may move from the pandemic to agriculture. คือถ้า CDA เราจบในเฟส1 3 ปีแล้วเนี่ยนะครับผมว่าต้องมองดูสถานการณ์ในปัจจุบันนั้นนะครับเรื่องเร่งด่วนอาจจะไม่ใช่เรื่องของ Healthcare ต่อไปละนะครับเราต้องกลับมาดูพื้นฐานของประเทศหรือเปล่าอย่างเช่นเรื่องของภาคการเกษตรเป็นต้นเพราะว่าท่านนายกก็พูดให้ฟังนะครับว่าประเทศไทยเราเองเนี่ยจะเป็นศูนย์กลางอาหารโลกการที่เป็นศูนย์กลางอาหารโลกได้เนี่ยนะครับคุณต้องขยับตัวเองเอาเทคโนโลยีไปอีกระดับหนึ่งทีเดียวนะครับในการมาช่วยในการเรื่องของการทำเกษตร Gitipat Chunsukhjit reporting for Thai PBS World. And we have to admit that COVID-19 has changed the way we work, including the entrepreneurs and younger generations around the world. On this episode of Home Away, we had a chance to talk to an entrepreneurial coach and consultant on Thailand's potential in becoming a digital nomad hub. An American digital nomad who specializes in business coaching and consulting, Lynn Howard visited Thailand 20 years ago. At the time, she had no idea that this country would eventually become her permanent business hub. She thought it's easy to create a community here, and Thailand has good infrastructures, plus many other great aspects. In Bangkok is really, because you have such accessibility here, not just with airports, but also the public transportation and the co-working spaces, it gives you the ability to have a landing spot with all of the amenities that you need, and you're able to jump on a plane and go to Dubai in a few hours, or go to here, Ho Chi Minh, and be able to have that access both locally and globally. It's just amazing. And then also, you can't beat it. Like, there's great Wi-Fi everywhere. And then I'll say from more of a personal aspect, again, it still feels like home. There's something very special about Thailand in itself with the spirituality, but also the people. Obviously they call Thailand the land of smiles for a reason. You just feel welcome here. You feel
you feel like you belong and you feel almost like an instant community. And traveling all across the globe and having clients all across the globe for many years, you don't get that everywhere. Thailand has the potential to become a capital for digital nomads. Lin believes that what will instrumentally push Thailand so much further compared to its neighboring countries is the release of a digital nomad visa. Asking ourselves about what we want to be known for would be a starting point. For what does Bangkok really want to be the hub for? And to me, they have the choice. It's great when you have the choice to be able to direct where you want to go. And right now they do. Thailand can be known to be like that central hub, that known place for fintech or different things of that nature, if they choose to be. And that's what I'm really excited about, because there is so much opportunity. And like I said before, like very little things can be done to up-level the way people do business here, to set yourselves apart from, again, not just internally, so in Thailand, from other companies and other entrepreneurs, but more importantly, from other countries, to be able to really position yourself. And that's really exciting. Lin started gaining knowledge and experience about entrepreneurship by running her first business when she was in her 20s. Now, she's been a coach and consultant for more than 12 years. She pointed out that good entrepreneurs nowadays should have not only skill sets like communication, active listening, great questioning, and high emotional intelligence, but it's really important to also have the work ethic. And you have to put some pedal to the metal, if you would, right? You have to put some rubber to the road in order to make things happen. And so what I feel like really entrepreneurs are missing now, they like the idea, the aura, the energy of being an entrepreneur, yet they're not willing to put in the work or the sacrifice that you actually have to do. And I'm sure everybody that's watching this, they might have seen like the iceberg, where you see just the tip of the iceberg and then all this underneath, like all the stuff that goes with running a business and being not even being successful, just running a business. And you just see this little bit, and they want to focus on just the success, just the kudos, just the accolades, and you have to put in the work. So I feel like work ethic is definitely, whatever that is to them, that needs to be put into place. And in this episode of Walk-A-Tif, Kitipat Sukjit will take you to explore the Elephant Nature Park in Chiang Mai, where we can be sure that these elephants are being treated very well with no hooks, no chains, or even fences. Taking care of elephants without using hooks and chains is ideal. It's what's happening here at Elephant Nature Park in Chiang Mai. So, how do they make these elephants so tame and friendly without using those tools? We're about to find out more. The Elephant Nature Park is a sanctuary founded by Sangdön Chailert. She said it all began when she saw an old elephant working to haul timber years ago, and that made her pity the animal and want to help. Most of the elephants in her sanctuary today have been through tough times in the past. ช้างที่นี่ค่ะเราช่วยมาจากการลากไม้ช้างเดินถนนช้างขี่ช้างโชว์แล้วช้างที่ส่วนใหญ่ที่มาที่นี่ค่ะเกิน 80% จะเป็นช้างที่เข้ามาสภาพบอบช้ำไม่ว่าทางร่างกายและจิตใจพอมาถึงตรงนี้เนี่ยเราเชื่อว่าของเราจะไม่มีทางให้ช้างเหล่านี้ได้กลับเข้าไปสู่วงจรนั้นอีกมีคนบอกหลายคนว่าช่วยช้างแก่มาอีกไม่นานเขาก็ตายไม่กลัวหรือว่าจะเสียชื่อเสียงที่นี่เราช่วยช้างแก่เยอะมากก็คิดว่าไม่เป็นไรนะเราช่วยเข้ามาเข้าอยู่1 อาทิตย์2 อาทิตย์ก็ยังดีให้เขาได้ทดให้เขาได้ลิ้มลองอิสรภาพได้ซึมซับความรักที่เขาขาดไปตลอดชีวิตโอ้ตายแล้วลูกเป็นมานี่ Elephant Nature Park doesn't have fences and does not use hooks or chains. They persuade the animals with food and, as Sangdön said, with love. She believes these will make the animal feel safe. ความรักค่ะที่นี่เรามี2 อย่างก็คือ
เราให้ความรักแล้วเราให้อาหารเราเรียกว่ารักเป็นกล้วยก็คือไม่ว่าเราจะพาเขาไปไหนไม่จำเป็นต้องใช้ตะขอแต่ใช้เรียกแล้วก็ใช้อาหารนะครับจะพากลับบ้านก็อยู่อาหารอยู่ในนั้นก็หนูอยู่ตรงนี้ค่ะแล้วก็ทุกอย่างใช้อาหารหมดค่ะก็คือใช้อาหารในการทำให้เขาเชื่องใช่เขาเชื่องค่ะเขารู้ว่าเขามีอาหารตรงนี้เขารู้สึกปลอดภัยเขาจะไม่ไปไหนนี่เห็นเราไม่มีรั้วนะคะเขาสามารถวิ่งเข้าป่าได้เขาไม่ไปเขารู้ว่าเวลานี้จะต้องมีอาหารเขาอาจจะลงไปเล่นน้ำแล้วเขาก็กลับขึ้นมา It is not always easy. There are some which are very aggressive when they first arrive here, but they calmed down thanks to the friendship with other elephants here. ดุชนิดที่ว่ายืนอย่างเงี้ย20 เมตรที่ไม่ได้เลยจับก้อนหินเพี้ยงหัวเลยนี่ตัวนี้มานี่ก่อนนะนู่นตัวนั้นนี่แม่คนนี้เดี๋ยวจะเล่าประวัติให้ฟังโอเคพี่จำได้ยังไงเนี่ยไปช่วยทุกตัวค่ะขึ้นรถกับเขาทุกตัวช่วยเขาทุกตัวเลยแม่คนนี้ค่ะแม่คนนี้นะฮะชื่อคุณแม่ชื่อพี่นี่เห็นไหมเขาเป็นคนเห็นแก่ตัวที่สุดเขาจะกวาดเวลาเขากินอาหารใช่เขาเด็ดขาดอันนี้ชื่อน้องฟ้าใสนะคะเขาเห็นไหมคะเขาจะกวาดมาของเขาคนเดียวเขาไม่ให้ใครเข้าใกล้ด้วยความที่เขาเป็นช้างที่ถูกแยกแม่แยกลูกมาตั้งแต่อายุต่ำกว่า1 ขวบน่ะเขาถูกฝึกเข้าไปอยู่ในช้างละครเล่เขาเป็นช้างละครเล่มานานแล้วเขาก็จะเป็นช้างมีปมประมาณนั้นมากเลยเขาเกลียดมากเขาเกลียดคนเขาเกลียดทุกคนนี่กว่าจะมาเป็นหนึ่งได้โอ้เป็นคนช่วยเหลือเขาค่ะElephant Nature Park is also open to elephant lovers from around the world who would like to become a volunteer and work with elephants. There are programs ranging from 1 to 3 weeks long. The volunteers will have a chance to learn how to prepare food for the elephants, learn about their behavior, and how the sanctuary works. They will also get to learn about how elephant dung plays a part in the local economy. There's a catch though. In addition to paying for your own accommodation, you have to be ready to get your hands dirty. ต้องเป็นคนที่รักช้างและต้องตั้งใจที่จะมาทำงานเกี่ยวกับช้างจริงๆก็จะต้องเป็นคนที่พร้อมแล้วว่าจะต้องมาทำงานเพื่อช้างกิติพัฒน์ เชื่องสุขจิต reporting for Thai PBS World Looks like a lot of fun right there, and we'll be leaving you tonight with beautiful images of the sunrise at Doi Internon National Park. And that wraps up tonight's edition of This Week with Thai PBS World. Join us every Friday at 10:15 p.m. only on Thai PBS. And don't forget to follow us on social media as well as our website, thaipbsworld.com, for all the latest updates as well as analyses. Thanks for watching, stay safe, and we'll see you next week. สวัสดีค่ะ